tänase otsusega siis tehti see samm, et antakse võimalus siis mitte protokollida kõiki liiklusjärelevalve käigus tehtavaid mõõte tulemusi. Eelkõige me räägime siis näiteks kiiruse ületamistest. Üldse Eestis väärteo menetlusi viieks aastas läbi kuskil 200 000, nendest 160 000 on liiklus süüteod, nendest jällegi enamik on peamises siis seotud ebaõige sõidukiirusega. Kui seni oli kohustus siis kõiki videosalvestusi ja kiirusmõõte vahendite tulemusi eraldi kirjalikult üle protokollida, siis tänase otsusega võimaldatakse siis protokolli mitte vormistada, ehk siis võtta arvesse ainult selle videosalvestise või kiirusmõõturi näit. Ja sellega kindlasti vabaneb märkimisväärne hulk töötundidest, mida on võimalik suunata liiklusjärelevalvesse. See on üks osa siis juba 16. juulil jõustunud väärteomenetluse muudatustest, millest me rääkisime siin teiega kevadel. Tervikuna on siis 16. juulist antud võimalus siis üldse Eestis videosalvestist tõendina kasutada. Meie arvestuse kohaselt, kui need muudatused siis jõustuvad, me võiksime rääkida ligi kaugu kuskil 60-70 000 töötunnist, mida on võimalik siis suunata täiendavasse liiklusjärelevalvesse eelkõige selle tõttu, et õigusrikkujate poolne siis õigusrikkumine ja selle vormistamine võtaks aega oluliselt vähem, kui seni me räägime kuskil 40 minutist, mis kulub politseil siis ühe väärteo protokolli ja sellega seonduva asjaajamise läbiviimisele siis poole võrra vähenemine tähendaks kuskil 20 minutiga hakkama saamist ja loomulikult tähendab see seda, et politsei saab olla rohkem teedel ja tegeleda teiste õigusrikkujatega enam.